қасиетті Рамазан айының айт мерекесінің қарсаңында бізді қуантып, Жәннәтілеу Фердауси қорының атынан алып келіп, құлдыр жетім қалған балалардың маңлайынан сипап атқандарыңа менің аналық алғысым шексіз жандарым. Енді рахметтен басқа не айтамыз? Алланың нұры жаусын. Өсіңіздер, өркендеңіздер, өстіп жаңағы қалып қойған балалардың, мүгедектердің маңлайынан сипап, алғысын алып, көгеріп өсіп өне беріңіздер.